Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ku subscribe, kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lät in kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuɔr Online TV, bi kɛn cua mal a cup guäthni tin kɔn go̱r kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr bal ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ca kuäär ni Dinai rɛy wec kä Jonglei State, ca jɛ lor kɛ luny di jɔk rɛy wec kä Juba, kä cɛ kuäärɛ rɛw mɛn pay kuany, cɛ jɛ la tɛth luaac, kä tëëkɛ ruac mi cɛ lat bä kɛ kui̱ nɛɛni ni diaal in kɔn tin ca jɛ lor kɛn ni tin kɔn te rɛy wec kä Jonglei State. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä nath in kɔ̱kiɛn kä ku subscribe. Ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr ban liŋ ca tha̱a̱ny ɛn ɛ kuäär kiɛ governor ca go̱r kɛnɛ kuäär ɛn guur jɛ mɛn pay kuany kä Jonglei State, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär Jonglei in di̱i̱t kiɛ governor ni Dinai, cɛ kuäärɛ rɛwdɛ mɛn guur jɛ, mɛn pay kuany, cɛ jɛ luɔt kɛ mal. Ɛn kuäärɛ rɛwdɛ mɛn pay kuany, kuany Salva Kiir Mayardit, ɛn ɣöö bɛ te kɔr, Honorable Dinai Jɔk Cagor, ɛn ram mɔ cual kɛ jɛ Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ Juk. Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ Juk ɛ jɛ ram dan ca kuany ɛn la kuäärɛ rɛwdɛ kiɛ deputy governor mɛn guur Dinai Jɔk Cagor rɛy wec kä Jonglei State. Ɛ jɛn kuäär ɛn pay kuany mɛn guur kuäär ɛn di̱i̱t ni Cagor rɛy wec kä Jonglei State. Ci kua̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni ci kɛn duɔlɔdan kiɛ ruac in wa lat kɛ kui̱ malkä, kɛ kui̱ kua̱ran pay kuany ɛn la deputy governor kä Jonglei State, ci kɛn guäthdɛ, kä ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ca ramdan la kuäärɛ rɛwdɛ ca jɛ kuany rɛy wec kä Jonglei State. Ɛn kuäär ni Dinai jiök ni diaal ɛn ɣöö canɛ mal canɛ jɛ nhɔk, canɛ mat canɛ jɛ nhɔk, canɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ lɛt bä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee Jonglei State dee tekɛ mal, kɛn ɣöö dee wec dee jɛ la̱t ɛ gɔaa. Ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th dan wa kuäär wa jɛ lor thi̱n, cikɛ wä thi̱n, nɛy diaal ɛn kɔn tin nhɔakɛ mal kiɛ nɛy diaal kɔn tin la ji̱ kumɛ rɛy wec kä Jonglei State. Ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱a̱t kumɛ cikɛ wä thi̱n, kɛ nyuɔ̱thdiɛn, kɛ tɛth lɔaacdiɛn, kɛ kuäärɛ rɛwdɛ mɛn pay kuany ɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn ramdan ca kuany, ram mi bi Jonglei State bɛ jɛ lät kä ce̱tkɛ mɛn lät Dinai Jɔk Cagor rɛy wec kä Jonglei State. Ci nɛy ti ŋuan ti la officially rɛy wec ɛn wi̱ni, cikɛ wä gua̱a̱th dul kɛn ɛmɔ kiɛ gua̱a̱th ɛn wa raan wa jɛ la tɛth luaac thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn gua̱a̱n ca la rɛy wec kä Jonglei State, kɛ luɔr dan ca lor Dinai Jɔk Cagor, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ ben kɛ jɛ jɛn cɛ wä kä Juba cɛ wä rɔ kulɛ rit kɛ gua̱a̱th mi tɔt, kä cɛ wä kuäär dan la kuäär ɛn pay kuany, cuɛ cu ben lor ɛ gɔaa. Ci lɔcnɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t inɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ, bi kɛ cua mal a jek gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛc kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, bye bye. Cu pär ɣöö ji̱n ɣöö ji̱n bi subscribe, bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi thoŋ nɛn ti naath bikɛ cua mal a liŋ ni ciaŋ. Bia tekɛ mal, bye bye.